إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга а, шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. Весет бохург амар ду, вай хӀораннаг а вовшийн кхойкху Делах кхераре. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала джалла шаънуху боху дера, баккъалла а АллахӀ Дела шех кхерчаьрций а, дика хилчаьрций а цхьаьна ву, Дала царех дойла вай. أما بعد, уггар хьалха тӀаккха кхечу аятехь боху вайга Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. «اسجدوا للرحمن» бохуш долу аят доьссинчу хенахь, шу сужуде гӀойла, къинхетаме хилла волчунна аьлла аят доьссинчу хенахь, Макке керстанаш баха болабелира боху: «И мила ву, وما الرحمن, и мила ву къинхетаме верг?» бохуш, сийсаз бан гӀерташ, сужуд дан ца гӀерташ, шайна ца вевзаш хаа, къамелаш дан болабелира уьш боху. И мила ву къинхетаме хилла верг? Шаьш хӀунда деш ду цуьнан сужуд бохуш санна. ТӀаккха Дала Суратур-Рахьман доссийра боху. И Суратур-Рахьман чохь ша къинхетаме хӀун ву, ша сужуд дан хьакъ хӀун ву, уьш муьлш бу, ша мила ву хоуьйтуш аяташ доссийра боху Дала. Къаьсттина цхьадолу аяташкахь, дуккха аяташкахь, 33 ду иштта аяташкахь, «فبأي آلاء ربكما تكذبان» олуш, Делан аяташех, Делан билгалонашех муьлха аят харц дийр дара цара бохуш, хӀара иштта ду шуна, шу харц дан хӀун дан гӀерташ ду бохуш, Дала дуьхьал дов кхайкхийра царна боху. Амма коьрта-коьртаниг хьалха а доккхуш, дагардо долийра Дала, и коьрта-коьртаниг хьалха дерг вукхул коьрта а долуш. Суратур-Рахьман чохь боху Дала: «Ар-Рахьман», къинхетаме хилла волу АллахӀ Дела ву. Иза къинхетаме хилла уггар коьртаниг хӀун ду? «علم القرآن». Адаманна Къуръан Ӏамадан. Вайна къинхетам беш, вайна Къуръан доссадар. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе Жабраил малик доуьйтуш, иза Къуръано хӀун боху, иза маьӀнехь иза кхетавар. Элчано шен сахьабаш кхетабар. Сахьабаша вай кхетадар. Иштта Ӏеламчу наха а, тахана а Къуръанан маьӀнехь керла дӀадаьлла дела хилла долу Ӏилманаш тӀе а хьоьжуш, АллахӀ Дела 1500 шо герга иза аятехь хӀун ала гӀерташ вара вай цхьацца маьӀнаш а дохуш, хӀинца хӀокху дийне хьадаьхкина вай. Ай, АллахӀ Дела къинхетаме хилла коьртаниг а, уггар коьртаниг а, «علم القرآن», Къуръан Ӏамадар, «خلق الإنسان», адам кхоллар, цул тӀаьхьа далийра боху Дала, адам кхолларел доккханиг а Къуръан Ӏамадар дуй вайн билгалдоккхуш. Ай, иштта къинхетаме хиларх билгалонех ду адам кхоллар, «علمه البيان». Иза адаманна вистхилар, вовшийн вистхилча кхетар, шена хууш дерг вукхунна Ӏамадар, вукхо шега дӀадуьйцуш хилларг, тӀаккха кхетар, хазар, гар, дерриге хӀумаш вайна далар. Ай, Делан къинхетамех уггар боккха къинхетам Къуръан Ӏамийначул тӀаьхьа вай кхоллар Дала билгалдаьккхина вайна. Амма адам кхуллучу хенахь шен кепара, уггара тоьллачу кепара кхоьллина боху ша Дала. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», аьлла. Ша адам кхоьллина хьуна уггар тоьллачу суртехь, уггар тоьллачу кепара. Хийлаза хьайбанаш, акхарой, олхазарш, кхидерш хуьлу, цхьаерг онда хуьлу, цхьаерг чехка хуьлу, цхьаерг лакха тӀам ялуш хуьлу, вукхун бӀаьрса дика хуьлу, вукхун лерга хазар чӀогӀа хуьлу, вукхунна хьожа дика хуьлу, амма и дерриге хӀумаш цхьаьна чу гулйинчу хенахь, Уггар тоьллачу суртехь, уггар тоьллачу кепах кхоьллинарг ша адам ду боху. Цхьа а хьайба, цхьа а хӀуманна вайца могӀаре хӀотто йиш йоцуш. «وفي أنفسكم أفلا تبصرون», аьлла вайга Дала, тӀаккха адам кхоьллина хир долчу адаманна кхин гена дийла оьшуш дац, шаьш шайн догӀмашка хӀунда ца хьожуш, хӀораннаг шега хӀунда ца хьожуш, шен догӀмехь хӀунда ца хьожуш, иза шега ша шен шайн балхе ладоьгӀча, адамна хуур дара, и Делера дуй, ша кхоллар Делера дуй, ша шегахь болу белхаш а Делера буй. Яккха лоьран Ӏилманга хьаьжча, деккъа адамехьа вирусный цамгарш 100 000 цамгар хила йиш йолуш ю боху. Цунах кхета йиш йолуш йолу цамгар 100 000. 100 000 цамгар кхета йиш йолуш йолуш, иза 100 000 цамгар дуьхьало еш йолуш долу и дегӀ, Дала кечдина хила долу дегӀ, Делахь ма доккха хӀума ду бохуш, и дегӀ, и дегӀо бохург, и лоьрийн Ӏилма, кхидолу Ӏилма, цу тӀе нисдеш долу Ӏилма, дерриге Ӏамо дезаш ду-кх вай. Ай, хӀора стаг ша шега хьаьжча хуур дара, ша Далла кхоьллиний, и Деле ша верза везаш вара. «لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، ولكن أكثر الناس لا يعلمون», боху. Амма Дала боху, амма стигланаш, латтанаш ша кхоллар, адам кхолларал доккха дара хьуна боху. Вайна уггар чӀогӀа хеташ дерг, вайл чӀогӀа кхоллар, иза белхашкахь, баккхий белхашкахь белхаш бу хьуна Дала стигланаш, латтанаш кхоллар. «ولكن أكثر الناس لا يعلمون», амма дукхах болчу нахана ца хаьа и боху. Ца хаьа, вайна а ца хаьа кхоччуш, хӀунда аьлча вай хаа гӀерташ доцуш дерг. «لا يعلمون», Ӏилманца ца хаьа боху Дала. Ӏилманашкахь и Ӏамийчий бен, уьш хуурна доцурна дера. «قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين», боху. Ахьа ала цаьрга, уьш керстанал деш бу, уьш ца теша те оцу АллахӀ Делах, дуьне кхоьллина хилла волу Дела, шин дийнахь. Цуьнан нийсархой хӀиттабо те, цунна юххе кхиболу делий хӀитто болабелла те? Ма чӀогӀа, ذلك رب العالمين, ма чӀогӀа массо а Ӏаламаш кхоьллина кхобуш, кхиош хилла волу АллахӀ Дела вара и. «وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين». ТӀаккха и латта кхоьллинчу хенахь ша царна и латта лела ца лелийта, хьостамаш санна дӀадоьгӀна лаьмнаш динера ша боху, стигалара хи доссадарца, догӀа даийтарца, ша лаьттара сенал хьалаяларца, цхьацца хьайбанаш кхоьллина хиларца, иза хӀуманах беркат а дина, церан хӀоранна, хӀоранна дуьнен чохь мел кхоьллина ризкъанга хьашт йолчу хӀуманна ризкъаш ша нисдина дӀахӀоттийра боху. «ثم استوى إلى السماء», тӀаккха Дела стигланаш кхолла вирзира боху, «وهي دخان». И стигланаш Дала кхуллучу хенахь ӀохӀоьттина яра уьш боху. Хила тарло иза дуьнен чуьра хи, малхо дохдина Ӏа. И хила тарло Дала кхин хӀуманаш кхуллучу хенахь хьалаеллина хила йолу, цхьацца хила йолу газаш. Таханлера дийнахь чӀогӀа йийца йолийна, масалан, парниковый газаш хила тарлуш ю уьш. Иштта и дӀахӀоьттина хилла йолу стигал, атмосфера бохуш хӀума кхоллараллица хилла йолу стигаллига Дала элар бо: «ائتيا طوعا أو كرها», шу Делан низаме йогӀийла, «طوعا أو كرها». Я шу муьтӀахь долуш лаа лууш, я лаамаза, «كرها». И стигланаш, латтанаш, чу чохь мел долчу хӀумано элар бо: «قالتا أتينا طائعين», тхо даьхкина хьуна муьтӀахь долуш. Ай, стигланаш, латтанаш вайга ша цхьана дийнахь я «كن» аьлла кхолла йиш йолуш хила волчу АллахӀ Дела ша муха кхоьллинера? Иштта кхоьллина шуна ша стигланаш, латтанаш, иштта кхоьллина шуна я ризкъ иштта тӀедолуьйту шуна бохуша, вайн дерриге хӀума Къуръан чохь билгалдаьккхина вайна. ТӀаккха кхоьллина йолчу хӀумананга хьажа аьлла вайга: «أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت». Уьш хӀунда ца хьовсу те? Ша эмкалш муха кхоьллина те, ша стигланаш муха дӀаайина те, ша латта муха даржийна те, ша лаьмнаш муха доьгӀна те бохуша, и вайга хьажа бохуш хилла волчу АллахӀ Дела, жехӀале бӀаьргаш хьала а хьежоша, кхин гуш хӀума а доцуш хьежа ца аьлла вайга, вайга Ӏилманаш а Ӏамоша, и хӀума Ӏамадарца хьежа аьлла вайга. И хӀума Ӏамадарца хьежа вайга Дала хӀунда аьлла, хӀунда аьлча, иза хӀуманца, иза Ӏаламий цхьаьний вовшийн зен ца деш даха дезаш ду-кх адамаш, кхидӀа вайна гонахь долу Ӏалам. Масалан, тӀаккха цхьацца и аяташка кхин керла хилла долу динан Ӏилманаш гена дала доладелча наха кхин болу талламаш бан болабелча, и 1400 сов шо хьалха доьссина хилла долу аяташ чӀагӀдеш маьӀнаш долчун. Масалан, Дала боху Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم», боху. ХӀинццалц юххе деша, ша доьшуш дӀалелаш ду иза аят, и хьаьж доьхкуш хилла болчу нахана шаьш ихьрам дихкинчул тӀаьхьа, и хьараме гонахь йолчу меттигехьа, толла бохуш, я цхьанне агӀора цигахь гонахь Ӏаш йолу акхарой, хьайбанаш, олхазарш дийна, таш цхьа а хӀума яйа ма яйийла вайга боху. Цхьа хӀума ма яйийлаш. До, 1400 шарахь яйча хӀун дара те аьлла, хетар дара-кх цу хенахь болуш хилла болчу нахана. Амма хӀинца Ӏуьллуш я доладелча, хӀинца хӀунда бахара те аьлча, масалан, Америка пачхьалкхехь ю-кх Йеллоустонский бохуш заповедник, заповедникка йихкина меттиг ю, йихкина меттигехьа, и Дала кхоьллина хилла болу Ӏалам шаьш ма-дарра дуьту цара, цхьа а дитт ца дохош, цхьа а хи меттах ца доккхуш, цхьа а хӀума е ца оьшуш, Дала кхоьллина йолчу кепара и меттиг Ӏаддуьтуш ю. Вайна, масалан, ГаланчӀожехьа Даймохк бохуш йолу иштта заповедник вайна еш ю. Эццахь йихкина хилла йолчу эцу меттигехьа хиш шайн харш чуьра а дуьйлуш, татолчухула а дуьйлуш, кхин некъаш бохуш даржа доладелира боху. Ткъа ойла болабеллачу хенахьа, хӀунда доладелла те, вай хӀокхахь дина хӀума ма дац аьлла, шаьш 100 шо хьалха дуьйна дахьа шаьш хӀокху хийцам, адамо бина хийцам хӀун бара те аьлла хьаьжча, цара берзало еана хилла-кх. Ицу хенахь, ицу 100 шарна юкъахьа берзало еана хилла, берзало еанчу хенахьа, буц юуш хилла йолу сайбег, кхиег, ицу хин юххера, шайн хи молуш кхин генех мало а еш, шайн гонахь ицу меттигехь ежа а еш, ицу хин гонахь мел йолу буц, кол, таьлланг, кегий дича, ег яа а йолуш, шайн марзъяларш бо хин гонахь еш. ХӀунда аьлча хьала а юьллуш, догуш дӀа а яха, къа ца хьоьгу хьайбанаш, шайна дегӀанна сов ницкъ беш йолу хӀумано хьайбано ца до. Аьлла, вай берзалой дӀаяхдер ду хьуна аьлла, яйтта боз цхьа доьзал, берзал юха цара чу дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, дукха хан ялий, и хиш шайн татошчухула дӀадаха долар бан. ХӀунда аьлча вуьйш вукху къахка йолаелла, вукхо сонаш яа йолаелла, тӀаккха буц ца яа йолаелла, тӀаккха цигахь хӀумаш йолу, и хин йистеш чӀагӀъелла дӀахӀиттара церан бо. А вайна 1400 шарахь хӀокхахь аша шайн хьаьж доьхку заман чохь талла ма толлуьйлаш, гондахь йолу хьайбанаш ма йойуьйлаш. Аьллачехь ша Дала: «أحل لكم صيد البحر», амма хӀорда чохь йолу хӀума лаца а мегар ду шуна, яа а мегар ду шуна, боху Дала ицу аят, ицу Къуръан чохь. Амма лаьтта тӀехь йолу хӀума ма яй аьлча, вай хӀораннаг хьаьжийн цӀа дӀа мел воьлхуш оьцуш хилла стаг цу хенахь 100 эзарш хилла, хӀинца миллионашкахь боьлхуш хилла болуш. Наха хӀораммо цхьаболчо хьоза юьйш, вукхо кхокху буьйш, вукхо кхега юьйш хилча, иза гондахь Ӏаш болчу нехан, юха шаралц, юха хьаьж дехкалц Ӏаш безаш хилла болчу нехан, церан дахар дохор дара вай. ХӀунда аьлча хӀара хьайбинчо кхин хьайба юур ю, хьозалчи дийчо мозий сов йолу, иштта вовшийн йоьзна йолу хӀума, иза нехан бухахь Ӏаш хилла болчу нехан хьал доха ца дайта, Дала тӀаххал аят доссийна, аша хьаьж доьхкучу хенахь цу гондахь йолу цхьа а хӀума е ма йойла аьлла. Ай, вай хӀинца кхета доладелчу хенахь, хьан иштта маьӀна даккха йиш долуш аят дара-кх вай аьлла, ойла йир ю-кх вай. Цундела Къуръан чохь вайна 6000 сов аят доьссинехь, 1000 сов деккъа Ӏилманна аяташ ду цигахь. Муьлхха бусалба стаг дин чохь чӀагӀвала йиш лууш хилла волу стаг шен и аяташкахь цо хӀун боху хьаьжча тӀаьхьа кхин а гӀерташ, шен дин, шен ийман сов даккха йиш йолуш, муьлхха динах, исламах, бусалба динах ца тешаш хилла волчу наха 1000 аят юкъахь цхьаъ мукъане шен кара а дина, таханлерчу кхин а сов, Ӏилман сов елчу заман чохь тӀаьхьа кхин а йиш йолчу хӀуманца хьажал, хӀара иштта нийса дац шуна аьлла, вайна дуьхьал тоха йиш хилира-кх церан, шен дуьхьал тоха йиш йолчо, иза шен дуьхьал тоха йиш йолуш, шен 1000 сов аят ду, цундела иза аят тӀехь хӀун боху те хаьа, Ӏилманашкахь кхиамаш бан безаш ду вай, Ӏама дезаш ду вай, деша дезаш ду вай, нах санна Кхечу наха муха доьшуш дӀасадахча хаа а хаьа вайна, вай арахула доладеллалц чудерзош доцуш долу вай, иштта шайн Ӏилманна заведенеш чуьра арабовлуш бац, тӀаккха цара кхиамаш бо. Дала диканиг хезча, хезчух пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.